Edisi masih penasaran sama Ciki Panzer? Guys, ikutin aku beli Ciki Panzer yuk. Kali ini aku beli 2 kresek aja guys. Gaskeun kita unboxing cikinya. Kanan kiri, kok kau yang iri? Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kok kau yang iri? Kanan kiri, kanan kiri. Wah guys, lumayan guys. Aku kali ini dapat 2000 guys. Gajong banget kayak kemarin.